Bw'ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache Omweshimiwa Zair Janda nigo achakire ase enchera ya beene egejanda gia egekombe gia Janda Super Cup ekio kerachie gokoreka omotienyi o ikomi na kabere ase ababui barachie koegwa ebiegwa ao ao. Koreng'ana na Zahir nigo bono atebire buna eye nigo ere buna enchera eyemo yogokinia ebiegwa ase egati y'abasae korwa ase ebunge eyio abwo ase bono amo amochikire omokocha bw'etimu ya Harambee Stars ase amochikire Omokocha bw'etimu ya Harambee Stars anyare koba kagoikerana ase omoyega bw'omoerio bw'ekeminana ekio kerachie gokorekana ase omotienyi oyio o ikomi na kabere ase enchera ya bene. Omorikito Caroline Maosa narenge ase chinsemo echio na akabwatereria emerobero y'ogochakigwa kw'egekombe ekio, na bono orobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Enchera eyemo y'ogokinia ebiegwa ase egati y'abasae ao ao nigo omojumbe bw'ebunge ya Nyaribari Chache Zair Janda achakiri bene egekombe kemanyekanete buna Janda Super Cup eki kiaba gegochakigwa rituko ria rero ase egetii gi'Otamba abwo ase etimu ya Kiamabundu yaba gekogosoria netimu eria ya Nyanchwa abwo ase egekombe eki bono kerachi koba gekoera omotienyi ikomi na kabere. Want to wish all you guys the best, you are young people just like your leader, I am a young man like you, I believe in the young people and that is why I have made a decision that we will be playing this tournament na mnacheza na mnajua it's a big tournament na kutakuwa na prizes chungu mzima. Boigo nigo omojumbe Zair Janda asegetire eng'ana ye chisemi, abwo ase abasabire baria bare nokogania gogosoa kwenyorera amasomo ao ao Banyare koba bagotaarera esukuru eyio ya Kisii National Polytechnic, abwo ase arache koba gakobwaterana nekegancha gia CDF, erio kwenekia buna nkonyora bare chisemi. Kujenga barabara, wewe unataka kufanya driving, tumekwama kwama, tumeleta tuko na mwalimu mkuu wa Kisii National Polytechnic kushirikiana pamoja na CDF, tutatafuta njia ya kulipa sisi ili isitusumbue. Sisi tunataka vijana na wasichana wasome, wewe mambo ya masomo ya pesa wachana na mambo yako. Sana sana kama wewe unataka kuwa mechanic, wewe unataka kufanya nini, wewe unasikia Desemba hii ndio tuanze kupanga hiyo maneno. Sawa sawa. Kwa hivyo usikwame, ukae hapa na kuna nafasi ya kujisaidia kwa kusonga mbele. Anene mono nigo omwalimu omonene bw'esukuru y'obobundi ya Kisii National Polytechnic abasabire abana baria banyare koba bagokora amasomo y'ekerasi gia kane naboigo baria bare isiko batabwati meremo bagokora banyare koba bagosoa ase esukuru eyio na kwenyorera chikosi ao ao chi'amagoko buna enchera eyemo y'okwegendereria ase amagima abo. Tunasema asante sana kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuuza talent ya vijana na kuwa keep busy. Sasa kama chuo cha Kisii National Polytechnic tunawakaribisha ili mlete vijana ambao wamemaliza kidato cha nne wakuje tuwafundishe mambo ya kujenga barabara, stima na at least wajenge town yetu ya Kisii na community yetu ya Kisii. Kuna wale ambao ni mafundi, wale ambao already kuna ujuzi wa mafundi na hawana cheti chochote, tunawaambia wakuje Desemba hii, tutawaangalia na tuwapate cheti, tuwapee cheti ya RPM ya kuonyesha kuwa wanajua kazi. Nataka niwahakikishie kutakuwa finals itakuwa kubwa zaidi, tutakuwa na wageni wengi. Nimeomba marafiki kutoka Nairobi, nimeomba wasanii, nimeomba kocha wa Harambee Stars. Tunataka hata huyo kocha wa Harambee Stars ambaye anaitwa Benni McCarthy aje hapa aweze kuangalia finals yetu, waweze kuona vijana wa Nyaribari Chache vile wanasakata mpira na waweze kuweza kuchagua whoever we pick so that aweze kutuwakilisha achezee timu ya taifa. That is what we want to do. Ama namna gani? Boigo nigo omojumbe abasabire abateneri b'omoroberio oyio bw'egekombe ekio, babe bakwenekia buna chitimu ao ao nkoba chire chikonyora ogochiesa kore nobweene na obwasioku, tibabaisa koba nokoamererania konde gwensi, naboigo nigo abere gakobaeresera egati y'ebiegwa ebi birache koba bikoenana rituko egekombe eke kerache koba gekoera. Kuambia hii sio vita, hii sio fujo, we are each other's brothers and sisters. Please tucheze fair play. Referees, I want to ask you, msiwe na upendeleo, let's make the rightful decision so that no one feels wamenyanyaswa. Mimi I have no interest, my interest is the best team to win. Sawa sawa. Boigo nigo omojumbe Zaire anyora ribaga ria bene na okogosoria na egati y'abagosori korwa ase etimu ya Kiamabundu na eyio ya Nyanchwa, egento kiaba gekogokia abamenyi be chinsemo echio chia Nyaribari Chache. Korwa Otamba ime y'ebunge ya Nyaribari Chache, ekaunti ya Kisii, erieta riane Mausa Caroline.